Mimut lah. Yo what's up, aku Ethan, selamat datai ke channel baru kami, The Weekend Cover Studio. Wow, introduce channel baru. Nyadi untuk vlog kali tu, kami ka introduce kita channel baru kami. Tuju kami ngadu ke channel baru tu adalah untuk madai kita yang channel lama kami nadai diguna kami agi. Aku dah post maya nya, so thank you untuk feedback yang kita beri ngagai kami and thank you laban kita concern and thank you laban kita still update bisi yang ari Facebook, bisi yang ari Facebook orang lain and kita still continue enggau pejalai kami. Thank you so much. Nyadi ba channel baru tu kami akan ngeluarka konten-konten yang baru yang ka dipansutka kami dalam bulan tu, bulan depan enggau bulan-bulan yang akan datang. Jadi first of all aku ka meri thank you enggau semua feedback yang udah diberi kita ngagai kami ngelama tu, pia ari segi komen, pia ari segi likes, pia ari segi share ba Facebook. Thank you so much. Um aim kami ngelama tu adalah untuk datai 10,000 subs dalam taun 2019 tetapi uh, meda gaya iya baka aim nya akan dilepas dan mungkin subs akan lebih agi sebedau taun tu habis. So thank you so much ngagai semua yang udah follow. We really appreciate you guys and thank you for the support. Kalau mayuh thank you ko. Nemu penemu tu kapan eh. Alright. Next. Okey, jadi sekali tu nama aku Terence ari The Weekend Cover Studio. Jadi uh, pertama kali ya aku deka meri terima kasih ngagai subscriber ke lama iya nya sepenyampau 9000 iku iku udah sub ngagai channel lama kami. Jadi sekali tu aku deka mai kita mai bala kaban belayan, bala family uh, subscribe ngagai channel baru kami iya ke ti benama The Weekend Cover Studio. Terima kasih ya ngagai sukung kita ke ngangkatka kami ari baruh sampai diatu. Meh subscribe meh ke channel baru kami iya nya The Weekend Cover Studio. Baik kaban belayan, bala family iya ke ngelala kami. Next. Next. Jali. Hai, aku Max. Um, jadi diatu aku deka meri kita update senentang uh, baju TWC. Baju TWC uh, udah start dijual kami. Jadi baka first order kami suah bisi dalam 20 ti baju. So dalam minggu ti baru tu ila tauka bulan 7 kami deka muka order baru dalam beri tempoh dalam satu bulan. Sebulan untuk kita pre-order dapat kita nya pre-order eh. So bila yang pre-order kita perlu ingin ya ibarat kita beli baju ke dapur. Jadi ba uh, batch kedua tu design tetap sama. Kami empai gi ulih ngeluar ke ngena uh, logo baru kami lah, logo kami lah nya gila lah. Jadi terima kasih ya ngagai 20 iko orang ti udah beli baju kami nanda ke sukung kita enggau pengawa kami The Weekend Cover Studio tu. Jadi ini aja ari ku. Terima kasih. Next. Next. Hai aku Boy. Uh, Hai aku Boy. Sebedau aku nerus ke blog tu, aku mai kita meda pejalai kami TWC ari 2018 ngagai 2019. Ready guys? Check this out. Aku ngasai tua enda ulih segulai. Aku ngasai tua suba udah nadai. Aku ngasai nuan agi bisi ati ke iya. Tu cuman ukai empu aku. Ati nuan nadai ba ditu. Enti tu pinta nuan. Enti tu utai dikingin ke nuan sulu. Nuan ku leka pulai meh ngagai iya. Taja ku merinsa aku nemu nuan ukai empu aku pergi diatu pulai ngagai iya sulu enda aku nganu laban ku nemu nuan ukai empu aku sulu. Okay, untuk konten baru kami yang ke ka dikeluar kami sepengudah vlog tu ila, kami akan ngeluarkan mayuh lagu akustik ataupun yang band, metal and also rap session kami. Anda nak follow, nanti kita akan nemu nama lagu yang akan di cover kami. Aku rasa aku dah bisa ada kat Facebook. Bukan minat lagu Iban aja, akan di cover bisa lagu Melayu, bisa lagu Bidayuh and I hope you guys akan terus medak untuk follow nama tadi kat kami. Next. Hai, nama aku Isai. Thank you. Hai, nama aku Isai. Thank you laban dah meda vlog kami tau. Thank you laban terus nyukung kami and anak-anak ingat like, share, subscribe. Okay.